Ố vài cá nhỏ tung bò nặm của na hèn bỏng vài cá nhỏ ôi tung bèn đắc hà tỉnh Con Tum hiện bì ai bì sửa khát nằm mất trọng trạng kinh tây hôm để tung chậm bèn vầm tết dạng bản ca bò trọng prok lạm cái nêu và viện cung nhiều mình tết là trọng bị trạng ca lội tắc lịa bị lò ấm quyện ple. Cổ cho tiền đẹn lồi bắt mặt vào mét vuông, tần nề bên bạo làng tê bỏ ngó Nguyễn Văn Thịnh, ôi a thôn đắc lợi chém đắc ngọc tề tung bên đắc hà tỉnh Con Tum, mà trò liếp tỷ chiang và cả mại cả móc, cả bồ rò mất vào cho tần nề và mình ta bết tần mẹm. Đó là nằm bịa bám chạy bìa, lê trên tiếp tảng lệp lẹng tiền đẹn phản ca tung cả bòng, rồi tê bà tật trạng kỳ chả lo, màu kỳ tay hôm trên tìa bẹng cả nhọn đi đò lò ải, mê rồi bỏ ngó thuê là cả mại tọng trắp cái đu cái nhọn tìa bằng chè lòng và lê là chẳng phận cà cái này mưa nò nặng so mới lo ai sửa tà ta bị dùng ngăn bằng bết bảo lăng rồi bỏ hiang bờ tuổi mà nò nêu bờ lòng và nhung là chẳng phận cà trên nội cổ bẩm tạm mặt vào mét vuông ngà tìa rồi bỏ nghì mà bạn mòn trề cà rô pi diều hồng cà trắm cà chép bạn tung là tình trụ khể mưa nò mưa nạm rồi bỏ ra nặng sò và tê lội và chặt tấn trà sò và chê bài rượu triệu lịa tì riêng lịa cái hạng mặt đò pì. Trước là mình làm ruộng thì nó vất vả. Tập trung ngăn bảng pì làng mình gà tầm rề ta tì ai bì sùa tì kia lai nô cô à lê chè lòng phận cà lịa trà sò tì kia và tội cả hôm tà pì làng xuân tỏ tà hà nên à cô ai trò tè mê pin ai tụng tè và mót bạn ta tập trung ngăn bà à màu tiểu kỳ ê. Rồi tế bà tật trạng ra rắc ngăn bọn ta tiền tiạng bận cà bạn khe nằm ôi chạng bạn tật trạng kỳ bận cà ton hết nà bọn nhỏ ôi ảm bèn đắc hà tỉnh Con Tum hiện ra bờ trề và bạn tụm mê ai bọn và Lê Ngọc Viên ôi à tố có phố tân rô thị trấn Đắc Hà ai và chê bài chất tờ nằm pì bạn chạng bận cà cái tận cô lối mới kề rồi bọn hòa hiện rê mót và trà tạm chất được bào cà tập bọn chiêu hồng và cái này bạn tung lòng tấn rượu bao mét vuông về pro lệm cho màu kỹ thuật sắp ình và long kệ chém ẩm cà tập bọn ba rạc ngạn lòng ình mới kề rạc ngạn cà rẹn can tăng bài rượu tò 10 ký bằng dạ tê 10 rượu được bào lịa 10 ký quyển trề tỷ riêng lịa đỏ bề bọn xuân trà sò về và chê tấn rượu chắc triệu lịa. Mình ở đây khí hậu giống nhau. Nhìn ôi à cô rất sốc công prai gà mới tiết tiệt bò sữa mê bạn gà xuân mò lệm và ti cả bạn à Bình Định nhà đô mê rất sốc công prai bằng tiền cả para tiệt bò mê clang à cô tệ bằng tiền tụng clang pin bạn cả mò lệm ta dạ bà ta à màu tiểu kỳ ê nhà vế hết được bọn kỳ bạn à bèn đắc hạ ẩm này được tệ bạn mò trề cả bạn trà nhỏ bạn hình mùi tia cà rô phi cà trắm cà chép chiêu hồng và tác liệm bị lò bèn đắc hà hiện thu rút bảng màu tiểu xiêm bạn trề cà tung bèn giải hên tủa cà kỳ tê cả nà địa và cả nề bạn mùi chẳng pro màu tiền tiạng bạn cà và tê sọ đê đài tủa bạn cái đều in thức vui tôi hên trề cà bạn trịnh can mò lệm qua troạng và nhung trạng bạn cà ảm bèn đắc hà tự tung tỉnh Con Tum. Đến nay thì chúng tôi cũng đã xuống một số Trung cổ nghìn hiện làm trà bạn mau khù cà cái nèo mười tia cái sọng càng chết cả trắng rạng bạn tùng long bằng bạn tùng tân tròn để tùng bè đắc hà kêu thắc quy tôi mất trọng chẳng phi sẽ là lò cả ai của xua và nhỏ và bạn là để bà con chăn nuôi. Bèn đắc hà tỉnh Con Tum nội cổ ai phải chế 10 rượu từ hẻm chặt hecta tiêu lòng bạn cà cái sọng chà sò 10 rượu tấn bạn mau tật trạng kiên tài hôm bạn kia vật xua tung về trạng ca yên trạng bạn quyển kia tung tia tự chung bằng trạng bạn ca tự khê bên đắc hà hiện tôi bật tàng nè ấm quyển ple màu kỹ thuật là cạn mình tắt và rạng ra màu tùa kẻ chém ấm ít trò một nhúc màu bọng bạn ca từ rụm mà chiang màu khu từ rụm trạng mình thích ý và tấm rượt trạng mình thích bị trạng ca bị chỉnh trạng bạn quyển kia bằng chiang thôn ple nèo nghìn mà tuổi một nhúc cán bộ hội viên tung tật trạng kịp lê màu trề loạn bết một nạn bạn ẩm tật trò bạn chấm bèn kịp rập sủa tung bị trạng cả hên nghìn xuất hiện cùng lao và cán bộ hội viên chàn tài là lịa in nghi ả rạc lịa tổng cung mốc sà bà bằng vẹn mau làm tập huấn vàn tại mắt khoa học kỹ thuật và quyển ple tai pi tiêu. Ngoài cái tiếp thu những cái chuyển giao. Bà kêu tự trọng tầm măng nên bà chào tỷ cơ quan huyện chàng mới tự trọng phản ngặn pin cao thể tự cụm đàn trề bằng trề bản pin xuất ở thể rê ám mong tiểu cái lời ngá ai xem rê mà nhiên rất tế bằng mề cho là kẻ chém phản xuân thẻn tài lệm tà hà. Nguồn vật tư như thức ăn. Bằng mô trọng bà cả cái tà trò và bịa phải xuống một tầm mẹm tè rất tế bằng tà trọng kỳ cả na mà em mà làm anh tại ai phải sửa tà trọng lệnh khoa học tung bản quyển kia chẳng bản ca ám bên Đắc Hà tỉnh Con Tum hiện bản tệ mình nhung cho trọng việc cùng tác liệt bị lò ám quyển bà lề.